Sony, j'ai un problème sur ma voiture, il y a un voyant moteur qui s'affiche. Je suis allé dans un garage et on m'a dit que ça coûtait 5000 € pour tout réparer. C'est normal ça? 5 000 € pour réparer ton véhicule, ça me paraît un peu bizarre. Laisse-moi ta place, je vais faire un diagnostic. Donc là, du coup, on a branché l'OBD qui se trouve ici, ce qui nous permet de diagnostiquer les calculateurs du véhicule pour pouvoir détecter les pannes. Et là, en l'occurrence, pour le voyant moteur, on va interroger le calculateur moteur. Tu as 3 défauts intermittents qui sont pas permanents, qui ont un rapport avec le liquide de refroidissement, un capteur de température. En priorité, il faudrait déjà contrôler ce capteur. Donc voilà, Lucio, nous avons remplacé ton capteur de température qui était défaillant. On va faire un nouvel essai du véhicule maintenant. On a réinterrogé ton calculateur, il n'y a plus de défauts présents. Comme tu peux voir, il n'y a plus de défauts dans le véhicule. C'est réparé, c'était simplement le capteur de température, c'était pas ton moteur qui t'a remplacé. Merci Sony, c'est incroyable, je suis trop content d'avoir trouvé enfin un vrai garage, pas cher, qui me ment pas, qui me vole pas. Avec plaisir. T'es le boss, à bientôt Sony. Merci.